To zagrajcie nam naszą lękiusku kryżową. A ja stary drda, nie tańcował nigda, nigda. A ty już musyl, bo grasze nosy. A ty już musyl, bo grasze nosy. Musiem się ożenił, już wodę swoją mam. Już ja was dziewczata, nie budu lubował. Już ja was dziewczata, nie budu lubował. Wesoło! Hop, heja! Hop, wesoło! Heja! Hop, hopa! Hej! Już się ożenił, już się pociszył. Już się ćwikała Bóg, jak winok zawisył. Już się ćwikała Bóg, jak winok zawisył. Ole, Hamiczko, zakładamy! Para! Wesoło! Hopa! Hej! Hop! Droga rodyno i drużyno, proszę o tyszu. Pan starosta хоче повісти пару слів. Дорога весільна дружино. Ми жили, випили, а тепер нам треба й жити далі в дорогу. А ти, Мариш, бер свою ладу і перину, бо йдемо в далеку країну. Wybierajcie, Maryś, wybierajcie z nami, przywosoi złosy, głowa kamieniami, przywosoi złosy, głowa kamieniami. Myśli was mamy,
A damy miniania korowu, daj na moją widną hołową. A korowa stara, ściarana, bodaj ona zdąchła do rana. A korowa stara, Rano, bo ona zdąchła do rana. Otwieraj mamyczko, otwieraj pokoik, wzięły smety jedno, a będziemy dwoi. Wzięły smety jedno, a będziemy dwoi. Puszczę wyna! O, zapełnił się! Otwieraj mamyczko, szeroko świtleciu, bo my ty będziemy wielku paradnyciu, bo my ty będziemy wielku paradnyciu. Uśmiech na scenie! Chyba chyba Spotkamy pewnie. Zaczynajmy koło doma! Hej, gazdo! Daj Boże dobry den, czesny gazdo! Daj Boże i wam! Powertamy z tej dalekoj dorogi, w którą ste nas pisłali. Przyprowadziliśmy synowi żenu, a wam pomicz, żebyście na stare roky tak ciężko nie robili. Wybraliśmy wam krasną, cudową, zwidliwą i robitną niewistę. A do toho jej żirnu, ta jak raz na dobrą gazdyniu, ta jak, przyjmete nas? Kiedy tak było jak powidate, to was przyjmu. Proszę, zachodźcie. Idziemy! Grajcie! Gościu! Hop, hop, hop! Oj, ale nas pustyli! Dobry udek! Dobry! Daj Boże! Daj Boże! Daj Boże dobry den, daj Boże dobre zdrowia. Droga miejska, wszystko mi przeszłe. Z chliwą masło mi darane, to jest dobre masło mamy. Ta pijte, na zdrowia na wsi. Zapraszamy do stoła, zasiadajcie. Czosny dobry szła, czosny to siła, jak jest była, što to bude siła, jak jest była, što to bude siła.
hej liszczyna, liszczyna, hej zelena liszczyna, hej sponadała misia, susidowa dziewczyna. Rej! Ale Ani się zagramy! Drużyno, proszę o tyszu. Pan starosta хоче поїсти пару слів. No, doroń swaszki. Trzeba zaczepity naszą młodu. Dajte jej czepec, himlut i barczano, a na przeosało, żeby się jej błyszczało. Proszę zaczepity naszą młodu. Czepte, że jej czepte do nowego czepcia, żeby ona mała do roku chłopca. Żeby ona mała do roku a winko mi winko, srebrno barwinko, radam tja nosiła, marną tja stratyła, radam tja nosiła, marną tja stratyła. Radam tja nosiła, po polu chodziaczy, marną tja stratyła, w cerkwy naklaczaczy, marną tja stratyła, w cerkwy naklaczaczy. Już, Pawiloczku, już. Jakie takie czeptelele na łowu włóż. Jakie takie czeptelele na łowu włóż. Idziemy my z towaroczky, dojdę, że nam palunoczky, co wyrysne z piłkę żeno. Będziemy jej zaczepiono, zdrowy wyrysne z piłkę żeno. Będziemy jej zaczepiono.
Pamiętaj, żeby swoją żonę szanował i nigdy jej nie był. Ty grać nie było, a wszyscy wciąż petyło. A winku ty grać nie było, a wszyscy wciąż petyło. Paniu młodu czepele, koryzanta letiły, A łodysia pryzbordał, szybkie kury połapał. A łodysia pryzbordał, szybkie kury połapał. hop, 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 weźlo! Dorocha, wesilna drużyno. Czas ity na wodu, wmyty naszu paniu młodu. Prowadzmy ich do kupowania.
i pani matko, prosimy do sebe na słowo raz i drugi i trzeci. Prosimy was, nianiu, prosimy was, mamo, na tot dar невеличкий, ale wdzięczny, котрим się wam невіста приподобати хоче, żebyście ją jak własną dziewczynę kochali. Дякую за дар. Дар мій милий, а ти, невісто, іще милша. Буду тя кохати, як власну рідну дитину. Doroga sestro i brate, prosimy do sebe na słowo raz i drugi i trzeci. Дякую за дар милий, а братова іщениша. Обіцю їй кохати як сестру, працю не обтяжувати, господарство виручати і діти колисати. Та гості, частуйтеся. Вічте, пийте. A tot walec буде dla świaszczennika, żeby z tym darom sobie i niewisto swого wicia duchowno zjednała, bo jego nieraz potrzebowaty budesz. Żebyście kochali i szanowali młodu gazdyniu i byli dla niej zwidliwymi sąsiadami. Слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу, mamy szumną невісту, mamy szumną невісту. Грайте! Tak się Pan Bóg raduje, tak się Pan Bóg raduje, Magda z młodą tańcuje, Magda z młodą tańcuje. Грайте! Tak się Pan Bóg raduje, tak się Pan Bóg raduje, nianią z młodą tańcuje, nianią z młodą tańcuje. Весело! A wy hości nie żałujcie, pani młodej podarujcie, na poduszkę na perenę, żeby mała samych synił. Na poduszkę na perenę, żeby mała samych synił. Грайте! Ej, składajcie się wróżki, ej, składajcie się wróżki, ej, młodzi na peluszki, ej, młodzi na peluszki. Грайте! Posmot młody szumnaje, posmot młody szumnaje, daj talara twoja je, daj talara twoja je. Hej, chudaki, zagrajte kolečko, košičok, divky do mene! Veselo! Divca, zlivuj ručky! Po kolečku! Kolečko! Divky do serediny! Košičok!
Panie starosto, hej! Ej, Sława Jezusu Chrystu! sława na wieki, witajte kraśni. A što was tu prywody od takiej pory? Może budyte, a może dasz to chladate? Panie starosto, stała się nam szkoda. Maliśmy stado ułec i jak się pasły koło waszego stada, tak jedna ucia najkrasza odeszła od naszego stada, piszła ku waszemu stadu. A kto zna, czy was i was jedna roko nie wchopił? Oj, widać. Ta, Wojtej, pohladajte sami. Dobrze. Przyszliśmy tu na prydanie, za tym czaczką malowanym. Przyszliśmy tu obie z jednej, czy bude dobry rzeczy. A jak bude wielka bida, nie płyniemy we ceny gra. Hej chłopaki, grajte w steku folku! Jak jeden, nie jeden, dalej wam będę. Za zdrowia młodzież, mimo było Dobra, dobrze, ja tu do was jeszcze wyjdę. O, wysłasz Krysztynę matę, że się dobił Nesferatę, a za to i To nie miło, że z wojenki wywitwiło, a gazdowy to nie miło, że z wojenki wywitwiło. Doroga, rodzino i drużyno, proszę o tyszu, pan starosta, choć poisty paru swił. Zeczesna swadьба, doroгі gości i wy, doroгі rodycze. Što zwiarzete na zemli, bude związane na nebi. Tak wczyt nas Pismo Święte. I my dnes byli uczestnikami toho wielkiego торжества, де cerkow w tajni supruczestwa położyła tych dwoje młodych ludzi, którzy żyli o світу. Nam czas już się rozejty, bo już dłuższy czas się zabawlamy. Ale zakla się rozejdziemy. To tym młodym mnoga jalita powinszujmy.
żeby oni schodzi z rodyną, a w lubowy miż sobą do głębokoj starosty prożywali na mnohaja i blahaja lita. A teper wam, doroгі rodycze, naj udzielić Bóg zdrowia z tyma nowo powieńczanyma prożywaty. A i wnuki się doczekaty. Jak my tu dnes tak weselo się zabawiali, żeby wy tak przez siłę życia w mocnym zdrowiu na mnohaja i blahaja lita prożywali. A teper wam, doroгі swatowe, żebyście byli dobryma swatami. Wy o sobie nie zabywajcie i spilni w mocnym zdrowiu na mnohaja i blahaja lita prożywajcie.